Oi, ko Rokrak. Wan, Buklui. Nang ke chini ma chinine ma ko Rokrak, hala nangjirpo kaningje tengte Tuliram Ronghang aphan ta Tuliram Sharma puta pumelo, lapente Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta Doctor Himanta Ronghang puta pumelo tang ho ko. Koson ajat ko Buklui lake, kosonsi kipume khrai khrai detji ma ko. Tuliram Ronghang ke arleng, lapente Himanta ke parok mati ko. Latum angbong ke kosonsi kur kachelar unpo mati ko. Himanta ke Karbi akur ke nangdun theklang mo ko ho. Oi, ko Rokrak nang ke joklu tha ko, joklu tha, hala nangjirpo ke mei meeting along kepangdak nangdesi rat atum ta chinilaplo ko, Karbi Anglong arat do-an ke chinilaplo. Lasi la Himanta pen Tuliram aphan ke korte te pusi kehoklo ko, non ke chinilo bo. Damlo, damlo, Karbi Anglong arat atum ta klemtap klemphru ke thekpik-lelo ho. Bang kethan aling si karjudun, damlo, damlo. Arjulongle he ko Buklui anta neke. YouTube along langdun mati ko laso video ba. Tangte ko Buklui, itum ta ningjedun melo ke ko ante. Narendra Modi Sharma, lapente Doctor Himanta Modi pusitame ningje melo ko, latum ta korte telo ke ante. Ningje ta bare tha ko Rokrak, mo padu ke police atum nangpane chek ra jeng nangpathap tho tha ko, ningje ta bare ri ko. Kopilo ma ko Buklui, ne kaningje tap ke kosonlo mati ko nephan police nangkene pu, kosonlo mati ko nephan jail nangkethap pu ke, la nang nangkethan ta kaningje tap kali ma ante. Kali mati ko Rokrak, ne nangkethan alam ke kaningje tap kalilo lake, amethang atum BJP amei meeting alongsi kaningje langlo ti ko, rat athengno kepangdak alamlo, lasi ne ta nangphan nangkethanlo. Oh, lason ajat, ne nonsi chinine, amethang atum mei meeting along ma ke ningje me, banghini bangkethom kachingki kepalamso abang ke ningje no, police nangnep chekji, jail nangthap thoji, ope ya. Tangte ko Buklui, nang ta arju pahame no ko, pini pen ke nangphan, nang men kimi nangbipo ko, nang ta Buklui Sharma pulo, lapente ne abang ta Rokrak Modi pu mati lo pini pen abang ke, lake itum banghini ta men kimi lo ko dei pini pen ke. Hei, ko Rokrak nang ta ningje ta bare ma ko, phere re ma ko na. Karbi Anglong ke don nangsi pu nang ta chinilo mati ko, mo padu ke police nangpane chek jail nangpathap thot anote oi ra pupo ko nang ta. Kopisi kaningje tap athai kedo lang mati ko Buklui ho, nang men nangkebi la-an kejume tangdetlo mati ko, kosonsi police ta nangkenep lang, jail ta nangkethap lang mati ko ho. Buklui Sharma, Rokrak Modi pu la-an kejume tangdetlo ko, pini pen lason amen chehang nang ko itum ke. Ho, nang ning hang, ning ningje ta bare no ko ante, nephan nangchipuri ko dei, mo police nangnep chek jail nangthap tholo pu tangte, nephan nangpuri ko, ne nangthan un-elo mati ko, ningje ta bare ri pu, mo aphi ke ne chinidetlo ko dei, nephan nangpatang pori. Tangte ko Buklui, nangsi nephan nangthanlo mati ko, Tuliram Sharma, lapente Himanta Ronghang pu, hala Himanta abang ke parok, Tuliram abang ke arleng mati ko, ho tumi korte te pusi chipulo ko, itum ke korte te pusi chipuno dangji ko, nang ta parok chekrong mati lo ko pini pen ke. Kopi parok, kopi arleng si kehangkong mati ko nangphan, mo pelo mati ko nangkethan, hangkong ri ningje ta bare ri pu, kopisi nang ningje bom helang mati ko, anparte abang ke rat atum ke itum aphan lo kheno nanglongpo chinilo bo. Aning chilo la, laso Buklui ke aning chilo, aning chilo le, laso Buklui ke aning chi ong lo bonje, parok kachekrong si let ong ma pi ma ko, monit ta nang chihak ke nang ke. Oh, kachepatar si kitin ko dei Rokrak nang, non ma Tuliram Sharma aphan phone kora, nangphan police nangpanep chek ra jail nangpathap thono ma ko na. Arju thekthe ri ko dei, ningje ta bare ri pu, ningje ri no ko dei, ington melo. Ne ke nangpo khilo si kecho pen kethe abang ko dei Buklui, lale nangphan nangkethan ara ke. Ningjeji ningjeji ke ne ning hang ko, nangphan nangchipuji dorkar ave mati ko ho. Nephansi police ta nangthapji, nephansi jail ta nangthapji, police ta nangnepji mati ko ho. Ba, ne phusi kehingno thupo, cho hai ta un-e chiki ta dorde pu, laso Rokrak heno jo, mo pen chothan thu bino, chothan thu thede asonte la-an lam the thu thene pine, chothan thu derma, lam pathe thu olo laso monit jo. Karju thekji abang ma, karju thekthe abang ma ko dei Rokrak, batai si nangthanlo, nangthanlo, non ke nangthan thelo ko, arju thekde, arju thekno, arju thekthede, arju thektheno, Tuliram Sharma puta, Himanta Ronghang puta bang paningje nang, itum ningjedun re nangmelo, lahai alam chethandun re nangmelo, kali pulotangte itum aphan jail nangthap tan pu dei ko, matha chetha he. Sorry Buklui, sorry, sorry, sorry. Pini pen anpar abang ke laso alam pupu abang ke ningje si ningjejelo dei ko, ne de angchun pen abang si power phit pu ningje si ningjejelo ko dei Buklui ho. Sorry ko, sorry, sorry, sorry. Oi, te lason chingki mesen nangji mati ko Rokrak, jirpo pulotangte lam nangkethan pen kroiphit kroiphit nangji, masi nangkepati pegre titi le, phere ma phere re ma ko dei, Karbi Anglong ke don number 1 angse ko. Ha? Kopi pu ko Buklui nang ningje, Karbi Anglong ke don number 1 angse pu ko, komat atum ko don number 1 ke ho. Komat atum lang mati ko Rokrak, madu ta kalilo, Karbi Anglong aso lo, lasi mo pen nangthan mati ko, ningje ta bare ri, Karbi Anglong lo ke don number 1 dopik ko, lahai atum ke madu aphan ta phere relo, la police kepanep, police kepatheng, jail kepathap abang ke thekpiklo, lasi ningjedun ta bare ri pu ne nangthanlo mati ko. Kopisi nangte mo pen nephan nangthan thekdetlo mati ko Buklui, Karbi Anglong arlo ke don number 1 dopik pu thek ko neke, nonsi arjulong long mat kaphere ne reng aning thul prok lo ko, mo ke nephan ta jail nangthaplo nai ko. Nangthanlo mati ko Rokrak ante, nangsi arju thekthe le, neke mo pen nangthanlo mati ko, nang soidun chetang le, nangsi arju thekthe, ne lam nangpati pegre mati ko. To, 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 choklo he, pini pen anpar abang ke ningje ta bare ri ko dei anta, jongsi nang ningje ta barelo pulotangte, Karbi Anglong adon number 1 ta nangphan ta nangnep chek pu ko, jail nangthaplo pu. Hei, ko Buklui neke, phere ne reng aning thul prok lo ko, Karbi Anglong lo don number 1 dopik pu ma, ningje tapdetlo ko pini pen ke do thing pu ne ta. Hei, ko Rokrak, lahai alam ke chethan reng nelo ko, mo vangve alam lo, lahai alam chethan reng nelo. Kosonlo ante Rokrak nang ke mentulo ko bike kachenam pu ke. Itum ajirpo menthor ko bike chenam-etlo. Hei, kopi pu ko Buklui, itum ajirpo menthor ke bike chenam-etlo. Oi, ko lake komantu si kachenam tan ko. Konat tangka si kelong vuklo ko, lale lake bike kachenam tan ke. Ingko heri no, joklu thoi, bang bang atum ke four way tangka long chom cham mati ko, lasi bang ke anuttin ta bike chenam replo, itum an avelo kave ke, lasi itum ta chenam matiklo ko. Bang bang atum ke four way tangka do chom cham mat bike chenam replo, pachenam ang ko Buklui, itum ke la cycle vek re anat ta choklo ko. Cycle kevek arele kopulo mati ko rok ra kechokpo ke ho. Rong along ke itum aphan ke nanglang plotpo, menthor si hit detpo ko rong along ke. Lasi itum ta bike chenam mati lo, la cycle vek aret ke rong asor ke itum aphan nanglang ut-elo ko. Laso ajat sita ko Buklui, itum along ke tangka avedet ko, konat do tangka kelongpo ke bike kachenamji aphan ta tangka ave mati ko ho, lasi itum ke cycle vek aret nangti ko ho. Lason ke chokchelo ko rok ra, bike kenam vek nangpo ko, nahok pen sitame bike jongsi ave pulotangte rong asor ke itum aphan nanglang plotpo. Lasi itum ke bike chenam vek nangpo ajat abidi pen sitame. To, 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 to. Morning sam chetong ra chingvai pame nang ko. Non ke an chodam ko aning chir o. Ok ta choche, phak ok ta choche, bi ok ta choche, vo ok ta choche. Bo, ko menthor nang bike kelang me tan ko, ko-an alak pensi chenam klak lo nang ke. Hei, ko bhai, adorso tan ko lake adorso tan, lakh kethom ko lake lakh kethom, KTM a-bike pu nang kachinilo bo. Lakh kethom ba ko menthor, la-an ador keso bike konat atangka pensi nam klak lo ko nang ke. Ne bang arjong le chijor det ta la-an atangka kelong un-e bo ko. Hei, ko rok ra nang kematha chepasu re mati ho. Tangka lake dolo pute ajat ta longlo ti ko, lasi tangka chepado det he. Paisa kamao bhai, paisa. Hei, ko rok ra nang bang alam arju re mati ko, lahai mo bang ve hidam de monit atum nangthan tam nangthan phru ret bo. Bang ta tangka dosi chenamlo mati ko. Itum ta tangka chiri nang chenam klak nang ko la. Bang ahormu langdun re nang ni ko. Mai ko Buklui nang ta ningje ta res ko monit ta itum ajirpo mati ko la menthor ta. Lasi ne ke karjudun re la ti ko, ko-ansi kenam ma, ko-an ador pen ma, konat pensi kelong ma pu. Arjudun re la ti ko, itum ajirpo mati ko, arju me bo ho. Nang hang konte nang jirpo po nang ning hang ning chingki dun ko, kopi alam ma chingki. Ne jirpo ta li po ne ke chingki ta chingki un-e ko. Tangte ko menthor, laso bike kenam lakh thom atangka ke konat pen ko kelong ke, kosonsi nang keklem ko la lakh thom atangka chepalong lo ke. Hei, ko marli, nangtum kematha chepasu re mati ho. Tangka kepavangji tovar le la-an ke-ong. Klem lote tangka dopo ko marli, lasi nangtum ta klem mo, tangka chepadun, bike chenam non ne ason vek phai non ke. Ba, ko menthor nang ta, ne nang jirpo li ma ko ho, amo bang ve hidam de alam si nang thang titi bo ko nang ke ho. Alam nang thang ti ko ho, ne nang karju alam he. Laso bike kenam he, lakh thom atangka, konatsi kelong ma, labang nang thang titi ko ho. Eh, la he, nepo ke Karbi Anglong CEM, EM army lo ti ko ho. Lapen te non malom ke itum Karbi Anglong lo ke four way tovar kaselam lok lo mati ko ho. Lasi four way tangka pensi ne ke chenam klak lo ti ko. Eh, lapu aja, tangte ko menthor, laso bike kachenam ke nang methang kachoklem atangka kalilo bo konte, tangka kejoi pensi chenamlo bo nang ta. Konatsi nang akejoi ke theklonglo mati ko rok ra ho, longle ke netum methang longle mati ko, lasi four way atum parlo detsi netum ke tangka longdun chomlo ko, lasi ne ta bike chenam longloklo mati ko, konat pensi tangka kejoi thekji ma ko. Chingki dun re nang melo ti ko rok ra ho, lahai mo bang ve hidam de monit atum nang than tam nang than phru po, itum ta tangka chiri de nang chenam klak nang ko la paplop de nang ko rong lo. Menthor kachenam a-bike ke lakh thom vet mati ko, itum ke lakh kep lakh kep a-bike chenam te nang ko la rong so nang palang prong nang ko la, lahai mo bang ve monit pen chingki dun re melo ti ko damang. Ha, lang ti ko Buklui ho, monit ta tong hidi ti si ko thala ho de, non malom so ne laphan kachingki nangji asai do chala. Tangte ko menthor, nangtum along ke four way tangka dopik pu bo ko, lasi netum aphan nang parom chom thare ko menthor, monit atum ta four way tangka longle te nang chipi chu det pu ti ko. No, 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 no. No tangka kacheparam, no tangka kachepi. Only kam choklem non longpo ke tangka ta. Chehang re nang ne ko marli ho, jirpo ling lang li. Ne hen tangka dopo ling ko nangtum nang hang re nangpo. Nangtum ta choklem mo tangka dopo mo ti ko marli. Kopisi chehang re nang hela. Bai ko menthor nang ta nang ingthin chepalang no res ko monit ta, ne ta nang jirpo mati ko ho. Nang jirpo aphan cheparam ta thangthelo ko. Monit ta four way nam longle te nang chipi chu det pu ti ko. No, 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 no. Tangka kacheparam pu abang ne ke. Pisi let pik lo, jirpo kalilo, madu aphan ta ne ke tangka keparam pu abang ke. Param masi param relo, non amulom amonit atum ke meme mati ko marli ho, nangtum ta chinilo ke. Tangka pidetlo pu tangte, nang chipi pedet ti mati ko marli ho, lasi ne ta nang pipe ko. Sabas menthor, sabas, sabas. You are a very, very good motivational speaker. I love you. Koson ajat amonit mati ko Buklui nang he, mo pen ke menthor aphan kelang sele chingki nanglo dam nang pu, non ma ke menthor aphansi kero dun, nang jirpo rok ra aphan cheteng ne den ma pilo ko na. Eh, deni ta nangphan nangpu olo mati ko rok ra, nangsi karjujelo ke, dam nang amo bang ve ahidam de monit aphan chingki dun re nang melo dam nang pu, nangsi kroikre mati ko, ne asi ne ke menthor aphan ro dun rong lo ko. Ko menthor, la nang long, KTM a-bike dokoksi cheso klek, monit atum ta chenamlo pu tangte nang ingno nang vek phot bo ko, ne bike ta nang paphu dun longle ko chinilo bo chelao. Ba, ko marli, nangtum ta kaningje tap ke thekpikpik le, nangtum son son arong sam ke, bike kenam thekji ke, aphi alam lo, nangtum akai jut chok ta, bike kechonam thekthelo ko marli. Eh, ko menthor, nang la-an ma, jirpo ija nang bosi challenge to, chelao, non cheklo jon aphi chelang he, bike nang pakleng thekthe det pu tangte, ne pen nang chingki nanglo ko de. Nang ti ko rok ra lo, laso monit aphan ke chingki re nangnelo pu nang thanpi lo ko de, damang ta chingki re nangnelo laso monit ke, ningje tap ningje phru re pu. Bike kachenamji tang thira ga mega ve, bang hem chong ta dam chosi bike kachenamji pu, nepo along ke four way tangka dopik pu nang chinine.